Pathen in thil hi ati a iman a, aban ipi jeh in. Yes. Abang kong teng le man ti nei lou, ya le sum tu nai sa, ti ba khat hung koi a, ti kaman ti jeng ban, teng le hung nei sa ti jeng ban, ta ba. Leiset a, thil ti. Pathen na chu i toh teng le, toh lou ko sa le, ma le he ni ta sa. Ya, toh chan la. Pa che, pa che, pa che, ta che, pa, pa, pa. Chung nen, kagel a, hiche ngailutna pa, athu hat, athu tu, tu jin ne. Sumi ta lo, ya ton be, ke lo, chi lo ne. Ka don da ko, lamkai. Kei jong bang kei na, ka hin ti che. Pathen phat da, Pathen ni, ni la ko hat na da. Pi ta che ne. Jesu in hiche ngailutna hi, tho tun tun in, cho ka si tun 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 in, tun in cha in. Chuteng khotona chu, Jesu Christa dinga khotona pa lainat ti chu nei. Cho jouse, nangho suna kei a chu ti. Tuna, lakh khat tou hi, chang 50 ni tou, ama vang, phat khat ti ngai, tou nom jong le, atou ti. Phat khat ti, atou le ti tou, tamtah nei jong. Kangpokpi Manipur a kon, in asa, in asa, Chapel, Jangle, Pastor Jangle, ako. Ani la ti kim lo jo jo ko ti pat ba. Ni ti ti ta. Pastor Jangle, lungthim ti be se. Jo te mi apa se Jangle. Bol phang phang le se jo te mi tam che, tam che, tam che, tam che, ko mi tam che che. Ti le, ko che jo te. Lungthim. Atah ba chu ni, amon mon la mi se ho je ko se min de ma se ko na. Atong ni se me se ni se a ko ko no ta. Leng na ma. Na to pa ta ni ma. Ni a pang ni chu. Ta ti ni ta ta. Ka pa ni. Ni chu ni mai ke ta sa. John in. Ngailutna neilou chu Pathen. Ajeh chu Pathen chu ngailut. Hiche ngailutna thupi dan dan hi Bible a. Hiche Bible hi ti le na ni. Athu dang imacha um poi. Ngailutna mu. Cheng khat le le ngailutna le le hi. Hiche hi, hiche. Pathen le Abraham kingailut. Pathen in Noah angailut. Pathen in Isaac angailut. Jacob angailut, akilhangpi nom, ahu nom ji, Israel te ahu nom na angailut na, adalha a chu. Pakai, ati te man, le, ti na kamite ta, angailut na pa. Jesu khang na pen, Jesu Christa hi, ahin ko kal le ba. Chingai na chu, ai le. Jesu Pathen in, hiche ho hi, na ngailutna, ama hi. Ama ngailutna sa, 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 Pathen ngailutna, bang che ni le, chu ko do no. Jesu Pathen in, ni lam ngai tin, har ma ni sum piu tin, tua sa ka har cho. Adang na sei di jong, aum le le. Hiche ho um tao ni na hi, ka tao na hi, kei hi adam ho ka hi, e kan ma amang ta ni ti ka sei di a. Pakai, na kum na je, na ka pa le. Khi ne te ma khi ta. Lungdong chu dong ko a ta. E, ta pha na ti a, dam kum som na kum a, le ko sa ta. A ding kai na ti lo ta. Dam na ti lo na ti. Cho cho si ta an sa. E kai ta na. Kan sa la ta ti na. Kai in chu ta na. In Jesu Christa ti. Taona nasemun, chuteng a ka got ta. Amen. Pu ipa te, in ta lo te pa. Hong mang nu hi ka in sa chu, sa hung ka ni ta hi ko. Hiche in del te, ka ye ka dan dan chu. Kunin te no, hiche ho kunin te hi. In del te chu ba te hi, in lo te. Hichun dan na ma te tin. Ho in del te hi. Lamkai dinga hi, hung chairman jong, ni tin le, tin hung suna chairman hi, ekon, kichan san, kini lamkai na, ekon, tin, tin, Doctor Linda le, Doctor Teimu, mani, mani lam, lai, mi jouse, chairman pun, apilo le, nama, ni, sempan ma, Haosapu, nam kapu jong le, lamkai, haosapu ma ahilou le, nu, nu ma ahile, ahilou le, nu mi dang ma ahile, jong lak ti jong ma hi. Ani na ni, Pu Samuel Zam. Aban, nai, Pu Gate le, lakha sang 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 le Pu Lok Pu Ring. Ama hin, contact i ma ma ko Pu Ring. Aban, ni, ka tong a pang, sum singa jong, don ngai na, don. Aban ni, Housa ding budget ni si, Jubilee budget ni si, masa tena. Abana, KCC Assam Simang Tang ni, Houin ngaichat chu le, tapang, mi ha ta ni ma. Tuni hin pam ten, Johnson, Pastor Pan ni pum ta, lai, Ajona ken ni, ei kahin te do ken ni, kan ba, kita sanin bol ta, ta, kita special ba, ba, muncul ta, karo, ba, ki, ba, ta, sungai, ba, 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 Subhana Allah, media lam sa, daya. Media, upa, Chu, time ni ta chin, program chin, program. pen chu a, lung chu, lung chu. Lung khat a chu chu. Abang teng le, tuna kichi ding ti ahi. A design, tabang a, hung in ding a, ni vetsah lou ding chu le, thu kisei thei lou, ahivang a kithei lou. Tah chun na khel uva, na hung doh ta. Hichun, hitabang a thu hatah a, mipi te, thilpeh jong in hel a, na to uva. Design bol, na bol, na bol, na bol uva. Ahoi pen toh hi, thil loupi toh na dinga hi, thil hi, abai lou hi, hi, hetsah hi, hi. Hitabang thu jouse jong chu asei, aphalam a ahi jeh in. Jouse thu hatah a bol uva jeh in jong. Someone very big congratulations to you. Pachatna le kipapina. Very big congratulations. Boncha lou mite jouse ka bil nei je. Adi, lamkai te, na thu han uva. Na pui, na pui uva, na sa to ni ni. Houin loupi tah e, boncha dinga na sa to ni ni, Pathen thangvah ni je. Pu Hatchapan in la ta, kei jong hi engineer, ahilou le architect ho, bol ding a, i so la ki pui doh mo jeng. Akhon le, aman kita hian pui doh jeng le. Pu Hatchapan jong, sorkar natohna lama, mo sa ta ni kuma construction chairman a ka pana. Asa ki lai ta ho, mi to ha kun to, ya ma ni ngai ni. Van gam jong chu, visa mi dan ni ti ka ta. Te chan han da ko da ka lai ko, chang ka no ai. Pathen te dinga, no ai ma te ni jong, go mi. Aboncha mi, kipa, ni sang sa kan ti ni se, Pathen ni, che o ni, ama ba, kipa, che ni chu le, che ding in mang ding hen lang. Israel hi Pakai dinga taona in kisah banga, taona in a kan lou uva. Houin kai kisih uva ahile, Wales gam a tukum chun July lha ka kum sin. Houin phatah tah in hou tabang a hung ahi. Chong lou le ding chun, asung in tabang houin pha sa tabang le. Asunga kai lou lou uva. Asunga i tao lou ding le, hiche houin jong hi, nikhat le crack soh. Houin sung ho, red carpet welcome ba ho na. Then mi ho mai la de na, kipa um tah, ami a jong na nung nung ma, mi kipa ho la, so la, kipa um kasan. Abana,